vwala, kot nou zwenn dan topik konversasyon pour sa Mardi bomaten, parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou adres en topik ki ou ti'n demande depi lannen pase, e vwala, ozordi kot nou pou adrese. Alors, ou kapab konmans text nou ou kestyon, konmela menm nou adres sa size spondylosis ki pe vin deplizanpli popiler isi Sesel. Nou pou konnen ozordi ki savedir spondylosis, e dokter osi ki'n zwenn mwan, in anmenn en model pour li montre nou byen menm letan nou koz spondylosis. Alors, fer ou byen atantiv la bomaten, e si ou santi ou pe ganny sa bann sentonm parey, oubyen bann pti douler, ou pa konnen, i pli byen ki nou ekout en pti pe dokter ki'n zwenn mwan la bomaten, mon envite pour ozordi bomaten. Lontan nou pa zwenn li dan Bonzour Sesel, me selman nou reakeyir li ankor ozordi bomaten, se pa lot ki Dokter Danny Louange. Bonzour. Bonzour Carol, e bonzour tou dimoun ki alekout. E mersi pour envitasyon. Mon krwar sa topik i enportan. Mon vwar, menm dan klinik, ou vwar, i annan en ta konfizyon. E menm letan ou koz ek dimoun, mon koz ek bann koleg, i annan en ta konfizyon, kwa spondylosis? E sa ti enportan, en topik enportan pour diskite. Me sanmenm ki mon dir mwan osi, i konfiz mwan, ou koz ek dimoun, konman sa va? I dir ou koumsa, be ou konnen mwan byen, selman mon spondylosis, mon ekout en kou, mon dir, be mwan osi, mon pa konnen kwa spondylosis, i annan pour fer ek lezo, i annan ki pour fer avek ou spine, e bann i dir ou douler dan likou. Ozordi nou pou klarifye tou sa la, nou pou met en pe laklerte lo la. Ozordi bomaten, dokter, petet nou a konmans ek li menm, kwa sa spondylosis? Wi, nou a konmans avek en definisyon. Definisyon spondylosis, i en term zeneral ki ganny servi, i parey dimoun i dir arthritis, dan zenou, dan zepol, dan ledwa, dan lanmen, me li i arthritis dan spine. So, ou ganny spondylosis, en term Angle, dan likou, dan ledo, apre dan leren osi ou ganny spondylosis. So, me laplipar dimoun letan i koz spondylosis, i pe refer avek problenm ki zot pe gannyen dan likou. Me spondylosis li, i en term ki servi pour dezenerasyon ou zwen ek bann lezot striktir dan ou spine. Si mon kapab eksplik en pti kou la, wi, zisteman, i annan en model parey nou dir dokter in anmennen la. Spine i en striktir dan milye ou lekor. Vin par deryer, sorti dan ou likou, par anba ou skull, i desann drwat dan ou ledo, dan ou leren, apre i tonm anba kot nou dir nou coccyx, kot nou pelvis i ete. Mon pe touse an menm tan. E li, i en pe konplike, me an menm tan senp. I en pe konplike akoz i pa en zwen ki nou santi, ki nou kapab touse parey zenou avek ledwa, avek tou sa la. I en striktir anndan li. Prezan, pour ou kapab vwar li, ou bezwen vwar li par X-ray, ou bezwen vwar li par loperasyon, par CT scan, MRI, sa bann teknik ki nou servi. Me zis pour mon describe kwa spondylosis, spondylosis i letan ou bann zwen. Akoz dan spine, sak nivo, i annan trwa zwen. I annan en zwen devan, apre de zwen deryer. Spondylosis i afekte zwen. Parey dir ou arthritis of ou zwen, i afekte zwen devan avek sa de zwen deryer. Deryer la. Sa spondylosis. Me selman, apre, i annan bann lezot dezenerasyon, parey ou ligament, ou disk, akoz disk li menm li osi form part of sa process spondylosis. Ou ligament osi deryer osi, i osi parler i thicken, i vin pli epe avek dezenerasyon. Sa i en prose natirel, akoz i parey rid li. Tou nou ganny spondylosis. Me selman, pa tou dimoun ki ganny douler akoz spondylosis. Spondylosis li menm li, nou tou nou pe ganny li konmsi en maladi. Pa en maladi, i en dezenerasyon ki pe arive dan nou lekor akoz depi nou ne, nou pa reste ne, nou pou konmans grandi, ou pou konmans akimil laz. Apre, menm letan ou pe koz en pe statistics, apepre, depi ou'n ganny 11 an, ou konmanse tre, tre boner, ou ganny spondylosis dan ou likou. Likou ki, 11 an, dokter? Wi. Likou ki konmans donn ou sa spondylosis, spondylosis konmans dan likou akoz mannyer striktir likou i ete. Apre, me selman, dimoun pa ganny douler. Letan ou dir 40 an, ou pou war apepre 50% dimoun, si ou fer X-ray, ou pou war ki annan bann siny spondylosis. Savedir ou zwen konmans dezenere. Konmans dezenere. 25% letan ou annan 40 an. Par lao 40 an, i apepre 50%. Me letan ou'n sot 60 la, i annan apepre 80% dimoun i annan bann features spondylosis. Parey mon'n dir, pa tou dimoun ki pou ganny douler. Spondylosis i parey rid, i dezenerasyon ou spine. Zis apepre letan, nou statistik ti montre, mwens ki 50% dimoun pou ganny douler akoz spondylosis. Me ki mannyer zot pou konnen, dokter, ki bann sentonm petet, si zot pa santi sa douler? Wi, spondylosis, mannyer i afekte ou zwen, mannyer bann dezenerasyon afekte ou zwen, i bann sentonm ki ou gannyen, i douler dan ou likou, oubyen dan ou leren, oubyen menm dan ou ledo. And then nou tann dimoun i dir zot, mon likou i red. I vedir sa? Sa osi, sa osi. Me selman si nou konpran koz lo douler, douler santral, apre i annan bann douler referal, konmsi i refer, parey dan ou zepol, dimoun i santi dan ou zepol, oubyen dan ou, lo kote laz ou fes. Apre i annan en lot kategori ki bor letan nerv in ganny peze la, ou konmans ganny douler ki desann dan ou lebra, desann dan ou lipye. Sa pour douler. Parey ou pe dir, osi stiffness, parey likou red, i feel tense. Sa osi i form par spondylosis. Menm i annan dimoun i ganny douler latet fermal akoz i annan bann zwen en pti pe par anler dan ou cervical spine. Si i konmans dezenere, i anvoy, parey nou dir, referred pain dan ou latanp e dan ou par deryer occipital area, ki donn ou en latet fermal. I annan dimoun i dir soulezon, soulezon i, wi, zot dir ganny lavertiz, en soulezon. I rar, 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 e i pa komen. Bann ki pli komen, sa. Apre spondylosis, letan i pli agrave, i konmans pez ou nerv. La ou konmans vwar ki ou marse i enstab. Ou mars kourbe tou, konmsi ou a dire. Sa, i mars kourbe akoz ou spine i konmans perdi son laform. Mon pou koz lo laform taler, mon koz lo posture taler. I enn bann risk osi. Sa bann sentonm ki ou kapab gannyen. Me selman bann keksoz ki mon pou dir, ki ou veye, bann red flags, i letan ou konmans santi ki ou napa lafors dan lanmen, dan lipye. Si ou parey pas lasel, pas lirin, i konmans afekte, sa bann red flags. E menm si ou konmans santi bann sansasyon, sirtou dan ou, anba dan ou pelvis, dan ou perineum la, ou santi ki konmans amorti, sa bann red flags. Sa ou bezwen. Wi, ou bezwen al kot dokter pour kapab en dokter egzamin ou, exclude si ou pe ganny problenm nerv oubyen nerv ki'n ganny konprese. Bann dimoun dan lakour, si zot pe ekout nou la ozordi bomaten, bann red flags ki dokter pe soulinyen ozordi bomaten, si zot pe santi sa, pour efas ou dout, i pli mwen ki zot report pour en dokter spesyalize, parey Dokter Louange ki la avek mwan ozordi bomaten, i a kapab dir vreman si spondylosis ou pa, akoz parey nou dir, nou pe met en pe lalimyer tou la pour tir en pe sa konfizyon, sa konplikasyon ki ou gannyen akoz nou douler dan likou, douler isi, douler laba, alors nou bezwen konnen. Me selman, se zis en MRI, bann masin parey ki kapab detekte sa? Si, pour fer assessment, ou konmans parey tou dokter in ganny train, ou konmans pran en history, en zistwar, ou sey rode bann parey, ou sey pick up si i annan bann red flags, ou sey rode ki bann sentonm, ki bann douler, ki en pe plis an detay in terms of history, pour en pe plis detay lo la. Apre, letan ou'n fini fer sa, ou egzaminen. Egzaminen, ou egzamin mouvman, ou egzamin bann nerv, sa pou donn ou detay. La i donn ou en lide ki si ou pe ganny afekte, ki level ou pe ganny afekte. Si ou likou, si ou ledo, si ou leren. Apre, osi nou al spesifik lo ki nimero sa bann spine ou pe ganny afekte. Prezan, apre ki ou'n fer sa egzaminasyon, la ou a deside si ou bezwen fer X-ray, CT scan oubyen MRI. X-ray i enportan akoz i form par of ou plan si ou bezwen end up al opere, ou menm si parey i annan bann siny ki avek dezenerasyon, ou spine i bouze, sa osi X-ray i detekte. MRI i en pe pli enportan pour nou kapab vwar si ou nerv in ganny peze oubyen non. Sa parey mon pe dir, nou pe koz sa bout spectrum ki pli grav dan spondylosis. La nou pe koz letan ou nerv pe konmans peze, la ki bon MRI i enportan. Me laplipar ka, ou pa bezwen okenn tes pour ganny fer. Akoz parey mon'n dir, menm si mon pe dir 80% dimoun ki par lao 60 i ganny spondylosis, i pa zot tou ki pe ganny sentonm. E menm bann ki pe ganny sentonm, parey nerv ki pe ganny peze and so on, sa i zis mwens ki 5% sa bann dimoun. Menm pour opere, i mwens ki 1% dimoun bezwen loperasyon. Me selman mon ti a osi kontan koz lo bann fakter, bann risk factors, parey nou dir. E sa bann risk factors i enportan pour nou konnen, akoz menm 20 an pase, letan, menm 30 an pase, letan mon ti en junior dokter isi Sesel, sa ti rar, pa komen parey nou. Akoz nou lifestyle. I enn bann fakter ki'n pe fer nou ganny plis spondylosis, i lifestyle. Nou ti abitye marse. Menm en papye, en resers ki'n ganny fer resaman, i vwar ki si ou marse pour al travay, ou mwens at risk pour ganny spondylosis, pour ganny douler avek spondylosis. Si ou marse pour al travay. Be konmela nou tou, mon menm, mon osi, mon fer sa menm, mon pa reste lwen avek mon loto. Si antre dan lakaz, si antre dan lofis, i pou kapab fer loto antre konmela. Wi. So, sa i vedir lifestyle i enportan. Fimen, en keksoz ki i en no-no. Sa big no. Wi, sa big no. Li afekte ou blood supply of ou spine li. Akoz son nikotin, son karbonn, i afekte oxygenation of ou spine. Sa ki enportan, enportan pour anpes dezenerasyon agrave. Apre, lot i obesity. Yes. Nou dir, letan ou pwa i plis ki i devret, i met en ta stres lo ou spine. Lo spine. Me en keksoz osi ki enportan, ki osi nou neglize, i stres lavi. En kantite nou, nou ignor sa. E menm parler mon ganny problenm letan mon konmans koz ek pasyan lo stres. Akoz zot dir, be dokter, i pa dan mon latet sa. Pa neseserman, i pa dan ou latet, me si ou'n ganny afekte avek spondylosis, douler avek, from spondylosis for many years, i annan en lenpak lo ou sikolozi. Me menm ou sikolozi, i annan en lenpak lo ou devlop douler avek spondylosis. Akoz i met stres lo shoulder, i met stres, tansyon dan ou bann misk, and so on. I annan sa. En lot fakter osi kle, Carol, i nou posture. Wi. Laplipar nou, nou pa fer okenn egzersis. Menm dimoun i dir, a, be, dokter, be, mon travay tou le sanmdi, mon netway lakaz, mon pran en zournen antye pour netway lakaz. Wi, ou netway lakaz, me pa legzersis. But this is enough. Is it enough? Wi. Apre, ki arive, letan ou lack of exercise, ou posture i ganny afekte. Ou, nou apel en sagittal balance. E letan i ganny afekte, premye keksoz, i afekte ou core stability, weak, i afekte ou lower back, ou leren. Me keksoz ki pli sansib, i ou likou, akoz ou likou, now, letan ou balans i off, i met stres lo likou, e premye keksoz ki donn ou douler, premye striktir ki donn ou douler, i ou likou. E parey la mon war ou avek en tablet osi. Lontan ti napa tablet, lontan ti napa iPhone, lontan ti napa telefonn. Nou ti papye, manuel. Bann smartphone. Be la tou nou koumsa avek sa, sa posture, nou likou. I annan presyon lo la, sa ve dir. I annan presyon, be wi. E mon konnen mon koz vit, me selman, sa bann fakter i enportan pour ou kapab anpes ou ganny douler avek spondylosis. Parey mon dir, nou tou nou annan spondylosis. Laplipar nou, nou annan spondylosis. Me pa nou tou ki annan, ki ganny douler akoz spondylosis. Si annan manmzel dan lakour, mon swete ki ou tre atantiv ozordi bomaten la, ki pe ekout nou pli boner, byen avan dokter, depi lannen pase. Mon rapel, ti annan en dimoun ti anvoy sa kestyon, ti dir, letan li i dormi, mon pa konnen la pozisyon son zorye, petet, i santi sa redi kot son likou, i pe fer li byen enkonfortab pour li kapab ganny son sonmey. Bon, mon krwar pour kapab adres sa, i enportan ou reviz, ou revwar ki ou fer, ou lifestyle. Lifestyle, dan lili, dormi, i pa neseserman sa koz ki ou pe ganny douler. i sa ki ou pe fer avan ou al dormi ki enportan. Eski ou exercise, eski ou weight i normal? Normal. Eski ou fimen, ou pa fimen? Eski ou fer sir ki, sirtou bann office workers oubyen bann manual workers, eski ou fer sir ki ou aware of ou posture letan ou dan lofis, letan ou lo computer, letan ou pe travay? Sa bann keksoz mon krwar ki pli enportan. Zorye, matla, laplipar bann resers i vwar ki i pa fer ou ganny douler oubyen pa prevan douler. Mon konnen en kantite marketing ki pe ganny fer avek matla ek zorye, me selman mon rekomandasyon konman en spine surgeon i revizit ou lifestyle. Tre enportan pour nou revizit nou lifestyle. Dokter, si nou koz en pti pe lo prevansyon spondylosis li menm. Wi, prevansyon i pour ou kapab prevant douler avek spondylosis, mon kontinyen ensiste, spondylosis li pa en maladi, me sa douler ki ou gannyen avek spondylosis ki fer li enportan, ki fer li prezan ganny konsidere konman en maladi. Konman maladi. Me bann fakter, parey mon'n dir, ki pour prevant spondylosis, douler avek spondylosis, i ou posture, i ou lifestyle, ou si ou gro, i pou afekte ou sagittal, ou balans, ou travay lo computer, sa osi afekte. Si ou bezwen tanzantan pe debout, sorti devan screen, fer en pti marse, en pti marse. Nou rekomandasyon apepre tou le 15 minit ou sorti. Ou leve konmsi. Ou leve, ou stretch en pe. Apre, kwa ki pli enportan, i annan en progranm pour legzersis pour toulezour. E sa ki ganny rekomande, menm par WHO, OMS osi, i rekomande ki ou bezwen exercise at least, ou pe dir at least three times a week, intense exercise, moderate to intense exercise. Sa ki nou dir hardcore la. Be wi, me nou, laplipar nou, nou pa fer sa letan pour fer legzersis. Laplipar dimoun i dir ou, be dokter, mon napa letan. Rod letan, i enportan. Pour nou lekor, nou napa letan. Wi, akoz sa ki pou anpes ou ganny kantite lezot maladi. Dokter, i annan bann dimoun ki pe koz avek nou, nou bann telespektater, i dir bonzour, i dir, "Hi doc, welcome," i dir, "Tell me now, can I describe the spinal column, colonne vertébrale, as once," en pe parey, i dir, la in servi en term diver, dokter, mon diver, kekfwa ou konn plis ki mwan, i dir parey sasi loto. Sasi loto. In servi sa term, wi, wi, son kolonn vertebral, konmsi parey sa. Bann sasi loto. Be mwan, mon krwar sa enportan sa. Mersi pour anmenn sa. Mon krwar sa i en bon analozi pour ou kapab konpran spine. Wi, i pe dekrir konmsi ki mannyer keksoz i ete. Akoz mwan osi mon believe, pa akoz mon spesyalize ladan, mwan mon believe spine i pli enportan, en lorgann pli enportan dan lekor akoz san spine, nou pa ti pou kapab debout, fer sa ki nou pe fer konman en zour, nou ti pou kontinyen mars kat pat parey lezot zannimo, oubyen menm plis parey bann snake, vedir bann serpan. Nou ranpe, nou ranpe, konmsi. Ou napa lezo. Me akoz parey sasi loto, sa legzanp ki zot in servi, wi, si ou kor i weak, i pou afekte lezot parti ou lekor. Akoz si mwan, letan mon pe dir kor la, i kot ou leren la, ou bann pillars, ou bann striktir ki tenir ou leren. Akoz parey spine li, i zis bann pti bricks, enn lo kanmarad parey nou'n vwar la, dan model. Me konman sasi loto, sa ki ed nou kapab fonksyonnen upright. E si li weak, then i pou konmans ganny problenm dan zenou, dan sevi, dan lebra, dan zepol. Menm parey nou pe dir, en kantite dimoun i konfiz sa ki zot pe gannyen dan zot spine. Dan zot spine. Avek, apre zot dir, zot vini, menm i annan dokter osi, i dir ou, a, i annan nerv ki'n ganny peze, e pe donn zot douler dan lipye, parey sciatica, oubyen douler radicular pain dan lanmen, dan lebra. I annan en lot kondisyon ki nou apel pour anler, i apel neck, shoulder, arm, hand syndrome. E sa, i napa neseserman nanryen pour fer avek likou li. Ou pa'n tann nonm likou. Egzakteman. So, i bann stres ki ou pe gannyen, strain ki ou pe gannyen avek ou lanmen, ou bann striktir, other than ou spine, me akoz ou spine i weak. Letan ou spine i weak, ou posture i sanze, prezan, letan ou pe, pour kapab mannyer fer ou bann keksoz, ou pe met strain lo ou lebra. Menm lipye osi, en kantite dimoun i konfize, dir i annan sciatica, letan zot napa sciatica, zot annan muscle pain, strain. Ler lot ankor, sciatica, mon mazinen, avek letan nou pou bezwen aborde li menm. Be selman dokter, once ki, konmsi dimoun i ganny spondylosis, son recovery, son letan, son prosedir recovery, kantite? Parey mon dir, spondylosis li, i pa en maladi, i sa douler ki ou gannyen ek spondylosis. Again, pour ou kapab adres li, sa douler, ou bezwen retourn back to bann fakter ki pe afekte li. Parey mon dir, ou posture, ou bezwen aranz posture. Si ou fimen, aret fimen. Si ou obez, fodre kontrol ou ladyet, sirtou ladyet. Apre, ou a konmans fer legzersis. Apre, antre dan en progranm legzersis. Bann physiotherapist ki nou annan Sesel, dan tou bann facilities ki nou annan, zot byen ekipe e ki mannyer pour kapab montre ou bann legzersis ki ou fer. Sa ki zot montre ou, ou pran, ou al fer dan lakour. Fer li part of ou progranm. Parey manze, parey nou tou nou bezwen manze, nou tou nou bezwen fer legzersis. E konbyen letan i pran, i pou depan. Si ou le sorti ladan pli vit, vin en pe pli agresiv avek li. Si ou le tret li konman en pti baba, pran letan pour li, i pou osi donn ou letan pour ou kapab sorti ladan. So, i all depan lo ou. Apre osi, mindset. Parler, en kantite nou, sa douler li menm, li'n afekte nou sikolozikman. Parler osi, kekfwa avek ou physiotherapist, ou koz en pe lo la. Avek ou dokter, ou koz en pe lo la. Me mwan, si ou pa kapab cope avek sa douler, then ou osi demann zot, kekfwa, mon ti a prefere koz avek en sikolog, en counselor ki ti kapab donn mwan en pe plis sipor lo la. E menm parler, parey stres lavi, depresyon, anxiety, sirtou. Tousala, i osi annan lenpak lo, i annan lefe, i enn bann fakter pour donn ou douler akoz spondylosis. So sa osi, ou bezwen adrese. I napa, mon pa pou kapab donn en figure egzakt, 3 semenn, douler pou ale, me an zeneral, letan nou, bann resers ki'n ganny fer, dan 6 semenn, douler in ale, sipoze ale. Laplipar dimoun, wi. Konpletman, dokter? Konpletman. Me i annan dimoun ki last en pti pe pli lontan. 12 mwan, 12 semenn, 6 mwan, i ale koumsa. But i depan again, ki mannyer ou willing pour kapab sorti ladan. Separ ou avek sa douler. Voilà. En pe konplike la, me selman. I en pe konplike, me selman mon le zot reste tre atantif la bomaten, dokter pe eksplik tou bann keksoz. Ankor bann kestyon sorti kot nou bann telespektater, dir Carole, bonzour. Demann dokter si sa bann, mon ti konnen pandan sa kestyon pe vini, dokter. Si sa bann gro sak osi ki nou anmennen toulezour, i form parti ladan. Bann boug ki anmenn bann sak lo ledo, koumsa la, ou get dan sa sak, bann zouti travay, bann isi, bann laba, bann madanm osi. I annan ki anmenn kat, senk sak anmenmtan. Lo en sel lekor, dan lebra i annan de, lot kote lebra i annan de, zot trenbale parey nou dir. Vwala, en dimoun kot i demande si sa i kapab en fakter. Wi, wi, i posib osi, i posib. Sirtou, parey si ou sasi ou lekor, ki parey la nou dir sasi, nou, bon term kreol la. Si ou spine, ou kor i weak, byensir, si ou pou anmenn sak, i pou met stres lo spine. So, i enportan to fall back again, lifestyle and all and so on. Wi, mon pa ankouraz dimoun pou anmenn gro, gro sak. Se kas en pe sa bann sak. Si ou bezwen fer pli bokou, pli bokou, sa oye. Konmsi pa anmenn en sel kou, en gro sak. Sa i pa bon. I pa bon pour spine, me i pa bon pour bann lezot striktir dan ou lekor. Annou pran bokou prekosyon avek nou lekor, get nou lekor, pran bonpe latansyon. I annan bann ki dir, annou fer byen atansyon, mannyer nou asize osi, nou debout drwat, e mannyer nou asize, nou debout drwat, e konn leve e pa anmenn pake lour, pa vre? Sa menm sa ki sa enn dimoun osi in dir sa, zafer pake lour, ki mannyer nou asize, nou lev drwat, apre, dimoun ki parey sa teks in dir. Me Carol, mon krwar sa dimoun i ganny Star Prize. I pe swiv nou. I tre atantif ozordi bomaten la. Me akoz i enportan, i enportan. Laplipar nou, letan nou pe asize, nou pe asiz koumsa, nou tant pour bole. Konnen apre, ideally, nou devret pe asiz drwat. Nou chest i deor, nou, en bon posture. En bon posture, e nou likou i drwat koumsa. Sirtou ou chest deor koumsa. E laplipar nou, nou koumsa. Nou bole ouswa nou met nou long. E sa i en fakter ki easily donn ou douler dan ou spine. Akoz ou pe met stres lo ou bann striktir. Spine, mannyer nou'n ganny kree pour nou kapab, pour nou fonksyonn pli byen, i fodre nou drwat. Konmsi nou, i vin en bole dan ou leren, dan ou ledo, i annan en pti kourb, apre dan ou likou, en lot ki nou apel lordosis, en bole koumsa. So, si nou pa respekte sa, nou pou strain nou bann misk dan nou leren, dan nou ledo, dan nou likou, e again, i douler. En kantite douler pa neseserman vin avek, sorti kot spondylosis li. Parey sa madanm in dir, oubyen sa ki in ekri in dir, i sorti lo bann strain, lo bann misk, lo bann ligament ki ou'n strain li akoz poor posture, mannyer ou asize i mal. Ne? Sa osi i enportan. I ganny Star Prize. Nou ganny Star Prize, sa, ou li la. Dokter, ki mon anvi demande dan ou bann lobzervasyon, ek ou bann pasyan ki ou'n dekouver, i plis dan madanm oubyen plis dan msye? Non, laplipar, likou sirtou, i plis dan madanm. Letan bann resers ki, bann statistics ki vini la, i apepre 16% madanm, at some stage in their lives, i ganny problenm douler dan likou. E zonm, apepre 10%. So, parey ou dir, i en pe plis dan madanm. Vwala, en pti pe bann keksoz ki ou kapab, nou koz lo prevansyon e ki ou kapab fer. Lifestyle is the big number one. Dokter in dir, pour kapab fer ou prevansyon. Si ou pa asire ankor, ou kapab raport dan nenport ki sant lasante dan bann distrik. Me selman, si ou bezwen pli spesyalize, dokter, zis ou ki annan Sesel ki fer sa bann keksoz. Wi, mwan, mon spesyalis dan spine, me orthopedics osi, zot annan konesans dan spine, e si keksoz zot pa konnen, then zot refer avek mwan. Dokter, i annan dimoun ki'n text, ki pe demann lo kote, mon pa konnen si ou'n fek zwenn nou, nou ti'n koz en pti pe lo la, lo MRI avek X-ray, i demande ki degre efektiv i ete. Mon believe en kantite dan MRI, i annan en rol pour MRI, i annan en rol pour X-ray, i annan en rol pour CT scan. Me sa letan ou, apre ki ou'n fer assessment, ou'n vwar ki sa pasyan i annan en problenm spine, ou le konnen kwa sa problenm spine, ou le konnen ki son level, apre dek ou'n etabli sa, ou le gete ki mannyer ou pou apros li. Sa bann imaging, sa bann imaz, sa bann X-ray, CT scan, MRI, sa i enportan pour nou kapab fer bann desizyon. Akoz pour ou kapab diagnose, laplipar letan, ou pa bezwen okenn investigation. Laplipar letan. Me parey mon dir, si i annan bann red flags, wi, ou bezwen fer li. Si i annan weakness, i annan problenm avek lasel, avek pas lirin. Apre, si ou annan douler, douler ki'n la pour en bon pe letan osi. I enn bann pti red flags nou dir. Sa osi, sa i en endikasyon pour fer X-ray, CT scan ou MRI. Selman lo kote pour deside ki kalite loperasyon pour fer, MRI i pli enportan. Dokter, ou ganny bokou sa pour al lo latab operasyon? Be wi, wi. La mon pe al fer en loperasyon. Ou pe al loperasyon, la ou sorti la? Wi, wi. E i annan en kantite dimoun ki bezwen loperasyon, me i annan en kantite dimoun osi ki pa bezwen loperasyon, ki kapab readres zot problenm avek zot life, si zot koriz, zot adres issues dan zot lifestyle. Zis parey mon'n dir oparavan, zis mwens ki, mon dir, 1%, stretch li, 2% dimoun ki bezwen loperasyon. Bann lezot text ki mon vwar, i dir, "Hi, Carol," i dir, mon pa tro konnen dokter sa, dokter ava klarifye sa. Eski li menm ki nou pe dir slip disc? Non. Wi, slip disc i enn sa bann striktir ki ganny afekte avek dezenerasyon, avek spondylosis. En kantite dimoun i servi sa mo en pe loosely, me selman, wi, i annan slip disc, i enn bann pli komen ki donn ou problenm nerv. I pli komen, problenm nerv. E slip disc, again, pour ou kapab adres li, ou bezwen, again, pran en history, parey nou dir, egzaminen, gete si i annan okenn weakness, apre ou fer bann test, parey test X-ray, MRI, pour ou kapab localize, rode ki level ki'n ganny afekte, ki disc ki'n ganny afekte, e son magnitude, ki groser disc ki'n sorti. E sa i pou kapab ed nou pour nou kapab edik sa pasyan ki pe arive, e osi ed nou pour nou kapab plan si nou bezwen surgery. En kantite, laplipar dimoun ki annan slip disc i pa bezwen okenn entervansyon sirizikal, pa bezwen loperasyon. Akoz laplipar slip disc i bann tip slip disc. I minim, konmsi, ki kapab korize? Ou pa neseserman korize, me selman bann slip disc pa retourn andan li. I either ganny absorb, me selman kwa ki pli enportan, i ou bezwen rehabilitate ou kor, ou spine, pour ou kapab sorti, divors ou avek sa douler ki slip disc ki pe anmennen. Si Madanm Mamzel, nou pe met en ta ledikasyon ozordi bomaten, en pe sansibilizasyon, e pour ou osi, petet sa pasyan ki annan spondylosis, vwala en pti pe bomaten ki nou pe koz lo la, nou pe adres en sitiyasyon ki ou ti'n fer en demann, savedir, si ou war sa bann red flags i pop up kot ou, kot ou lekor i konsernen parey dokter pe dir, oubyen si i annan bann sentonm ki nou'n koz lo la, ou pe santi sa, be ou pe ganny sa, ou pe tarde pour desann kot klinik, alors nou sizere ki ou desann kot klinik akoz pli ou tarde, pli i agrave sa sitiyasyon koumsa, dokter. Pli i agrave, wi. Ou pe gete, apre letan i agrave, ou pou bezwen, napa solisyon lo latab, en? Non, akoz nou dir li red flags, akoz de ki ou'n gannyen, de ki sa nerv in ganny peze, sa nerv in ganny afekte, i rar pour ou kapab retourn sa nerv, tou sa kapasite ki i ti annan. Parey si ou'n perdi kontrol ou lasel avek ou lirin, menm loperasyon pa pou neseserman ed ou pour regain sa. Sanmenm sa ki enportan ki, si ou pick it up boner, si ou santi li boner, ou idantifye li boner, i pli bon ou al raport, menm dan health center, koz avek en dokter, koz avek en nurse, zot ava advise ou ki pou fer. Akoz de ki ou nerv in ganny afekte, i difisil, akoz nerv i sansib li. Menm si ou opere, i difisil pour sa nerv retourn parey i ti ete. Parey i ti ete. En lot kestyon, i dir, parey letan dimoun i donn son lekor bann gro sok, parey dimoun i vin donn li en mesaz ki pa ti ekspekte, en sipriz, en sok osi an bann avini, eski osi i kapab vin en fakter, nou'n koz lo stres, nou'n koz lo anxiety, bann gro sok, bann sipriz, petet ki in panik en sel kou. Wi, sa osi i annan en lenpak akoz, parey mon'n dir, ou spine i pa zis lezo, i annan kantite misk osi ki tenir sa sasi la. Me sa bann misk osi i sansib li. Si parey i annan bann sok koumsa, i annan tansyon dan ou lavi, i annan anxiety, i annan depresyon, zot osi, zot reakte. So, e parler i difisil, menm enn bann ki en pe pli difisil pour sorti, pour tir pasyan ladan, akoz en kantite nou i deny sa, konmsi dir, "Oh non, be sa pa problenm, en problenm sikolozik sa, non." Me i annan en lenpak lo ki ou subconsciously ou pa pe santi. Dokter, ki gravite pli serye, si mon kapab dir, ki ou'n zwenn? Lo kote spondylosis, pour mwan, i annan, i fer mwan mazin apepre plis ki 15 an pase, letan mon ti pe travay Singapour, ti annan en teacher ki'n vini, e mwan, mon ti pli soke ki li. Wi. Akoz i ti vin ek en douler, avek en douler ki desann dan lipye, ki nou dir sciatica. E letan mon war ti annan en pe weakness, mon anvoy li MRI deswit, i retourn dan mon klinik. Son disk, ti en slip disc, ti'n ranpli son spine, sa canal dan son spine konpletman, in pez son nerv, ou hardly kapab differentiate son disk avek son nerv, akoz napa okenn lespas ti reste. E sa pour mwan ti en gro sok, premye fwa mon'n war en keksoz koumsa. En lot problenm ki ti annan, ti obez. Me sa madanm ti en teacher li. Madanm i dir mwan, "Dokter, mon pa pou al fer loperasyon." Mon dir li, "Non, ou bezwen sinyen pour ou pa fer loperasyon, akoz si ou sorti dan mon klinik, ou paralize, akoz paralize ti imminent. E anytime i ti pou kapab paralize." E in sorti, i dir mwan, "Dokter, mon pa pou al fer loperasyon, mon pa pou al paralize." E pour mwan, pa menm ki mon dir, son lespri ti kler ki li, i pe al sorti ladan li. Li, i pa pe al paralize li. Li, i annan en fason pour sorti ladan. E mon dir li, sinyen, mon fer li sinyen, sirtou dan en sistenm ki, bon, mon ti ete, tou keksoz bezwen dokimant klerman e liability lo ou si ou pa fer li byen. E i ale. Apre 3 mwan, mon war madanm solid, napa douler. Wi. Apre 3 an, mon repet son MRI, mon dir li, si ou dakor, pa ti neseser, mon dir, si ou dakor, nou repet ou MRI, napa disk. In reganny absorb, me pour mwan, in sok mwan ki sa i egziste, i kapab arive, ki en dimoun, menm en gro slip disc, i kapab sorti ladan. Dezyenmman, i montre ki the will power of en dimoun, en pasyan. Si i annan sa, i en winner. Vwala, en pti pe, zot osi dan lakour, zot kapab vin en winner. Parey nou dir, nou, toultan mon dir sa, mon dir avek mon bann telespektater, nou challenge lekor. Ozordi fer en keksoz, challenge zot lekor. Alor, sa i tre enportan pour nou challenge nou lekor. Dokter, mon gete si mon ava dernyen kestyon. I dir, "Bonzour, dokter, mon ganny douler dan mon ponnyen ek anba mon lipye ler mon marse. Mon al kot dokter de trwa fwa, e dokter in donn mwan pilil vitamin pour mwan sise. Eski mon nerv ki pe fer sa?" Dokter, ou kapab ed li la? Wi, ou kapab ed li. Laplipar letan, i pa ou nerv. Laplipar letan, i pa nerv. Mon pa kapab dir la, la, san egzamin li pour dir pa nerv. Laplipar letan, selman i pa nerv. Laplipar letan, ou bann misk ki en pe sere. Parey ou calf muscles, dan ou calf, i sere, dan ou hamstrings, mon pa konn sa mo kreol, me dan deryer ou thigh la, misk parler osi sere. Wi, dan lazanm la, misk i sere. Sa osi, i kapab donn ou sa douler. E li pli komen ki ou nerv. Mwan, mon ti advise li, a dimoun pour vwar dokter dan son klinik e al vwar, demann pour ganny refer avek en physiotherapist. Physiotherapist i ava annan plis letan pour egzamin li, pour obzerv li, pour kapab vwar sa bann mobilite dan son bann zwen e son striktir overall. Overall, akoz i pe dir dan ponnyen, konmsi sa zafer pilil vitamin ek ponnyen anba lipye, pi pa tro, i normal? I normal. Pilil vitamin? I annan, parey, i annan kantite dimoun i pran bann Neuroforte, bann pilil vitamin, sirtou bann dan group B, akoz i relye avek nerv. Me zot, i ed zot. En kantite i ganny ede avek sa. Me selman pa neseserman akoz zot pe ganny problenm nerv. Me i annan bann lezot fakter osi ki sa i ede avek. Menm parler letan ou pran en pilil, ou krwar ou pou byen. Sa osi i ede. So, whatever, si i ed ou, kontinyen pran. Me selman mon advice pour sa pasyan, sa dimoun, i al vwar sirtou physiotherapist, kapab pli byen egzamin li, i a donn li en pti pe konsey lo ki mannyer i kapab adres sa bann problenm. Vwala, larepons pour ou kestyon i neseser pour ou. Parey mon dir, zis pour retir ou dout, zis al dan ou sant lasante, vwar en dokter, ouswa demande pour vwar en fizyoterapis, si i annan. Sinon, zot kapab zis desann anba kot Minister Lasante, si zot anvi pli spesyalize laba, me selman, annou pa les nou asize dir demen mon pou ale, demen mon ale, demen i vin apredemen, i vin days and months apre, sitiasyon i agrave la prezan, ki nou pou tay kot dokter, dokter i fer son bout kot i kapab, me selman osi, ou devret kapab korpore avek ou lekor, byensir, kot ou'n santi en keksoz ki, ou konnen dokter, ler ou lekor, en keksoz ki abnormalite, ou konn ou routin toulezour. Be si keksoz ki abnormal, i met en lanpesman, it's a red flag, ki ou bezwen get en pti kou, kekfwa ou ava pran de trwa zertan, ou ava ekout li, ou ava get li, me selman, you need to report. At some point, ou bezwen report. Wi, wi, i enportan si ou annan dout, akoz nou sanse Sesel ki nou annan en sistenm lasante ki ouver, ki ou pa peye at the point of care. Yes. E ou kapab ale al demann advice. Menm parler kekfwa ou bezwen al de fwa, trwa fwa. So, nou sanse ki free, ki nou kapab ale. E servi sa sistenm pour zot kapab adres sa bann problenm ki zot annan. Dokter, avan mon donn ou dernyen laparol, mon anvi zis partaz sa enn ki ou'n rakont sa zistwar. Sa dimoun i dir, "Carol, what the doctor said about the teacher has really makes me smile." En konpliman la pour li bomaten. Si ou pe desann al travay, zis fer ou pti sourir, ou desann ou al travay, kot nou pe koz lo sa teacher, kot in kapab cure. Dokter, mon donn ou dernyen laparol, anmenmtan mon anvi dir ou mersi pour reponn lenvitasyon pour ozordi bomaten. Nou pou ekout Dokter Louange avek son dernyen laparol lo spondylosis la bomaten. Mersi, Carol, again, pour envit mwan. Mon krwar sa topik enportan. E dan sa topik, mon krwar nou'n kouver en kantite keksoz ki beyond sa spondylosis li menm. Me mon krwar i enportan pour klarifye en kantite dout dan dimoun lo kote spondylosis. Parey mon dir, spondylosis i pa en maladi, nou tou nou annan spondylosis. I douler ki nou gannyen avek spondylosis ki enportan. I pa zis sorti dan ou striktir li menm, dan ou bann lezo spondylosis, me i osi bann misk, bann ligaments e bann tendons ki asosye avek nou spine. I en keksoz reel, ou laplipar dimoun pou annan douler dan zot spine. Si spondylosis or pa spondylosis, sa en lot zafer, me selman i enportan ki ou fer sir ki bann red flags ou raporte, parey nou'n koz lo la, mon pou repete, si ou war ki ou kontrol ou bladder, ou lasel avek ou lirin, i difisil, ou pa kapab kontrole oubyen, so sa i en red flag. Si ou annan en weakness dan ou lipye, en lot red flag. E sirtou si ou annan sansasyon dan ou perineum, obor kot ou bann private part ki nou dir la, sa osi i enn bann ki ou bezwen raport imedyatman. Apard sa, advice ki mon pou donn, rekomandasyon ki mon pou donn tou dimoun i annan en strict lifestyle ki ou enkorpor en progranm egzersis ladan, ki pou strengthen ou kor, si ou oule evit ganny problenm spondylosis oubyen douler avek spondylosis. Vey, aret fimen, vey ou ladyet, e annan en mindset, en, konman dir, en mental health pli healthy posib. Byen an bonn sante. Dokter Louange, ozordi bomaten ki ti avek mwan, ki nou ti pe koz lo size spondylosis. I pa en maladi parey dokter in dir, i en bon pe keksoz ki nou'n aprann ozordi bomaten. Mon konnen bon pe zot in ganny retir zot bann dout, e bon pe zot, mon krwar, sa bann konfizyon ki annan, bann konplikasyon, spondylosis or not, la ou'n ganny en konpran la ozordi bomaten, me selman parey in dir, i enportan pour ou swiv en pti pe ou lekor e annan en bon lifestyle, byen an bonn sante, pour ou kapab. Any red flags, parey nou'n koz lo la ozordi bomaten, you have to report. Dokter Danny Louange, bokou mersi pour fer letan. Mon konnen ou pe al fer loperasyon, pa kapab gard ou pli lontan, mon ti a voudre nou kapab koze. Bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Mersi, Carol, e mersi pour tou dimoun alekout, e menm bann winners, bann Rolly, Rolly sa. Rolly dan Pepe laba. Yes, dan Pepe, ki'n ganny nou pri avek Dokter Louange ozordi bomaten. Ben, tou le meyer, tou le bon, e bonn sans pour ozordi. Mersi, mersi. Pas en bonn zournen, Dokter. Pareyman, mersi. E bonn kontinyasyon o progranm. Mersi bokou, Dokter. Ti vreman en plezir, Sesel. Sa ti nou topik konversasyon.